الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जैसा कि Bilindiğiniz gibi geçen hutbede तबूक के बारे में Tabuk gazvesiyle ilgili konuşuyorduk. इसकी कुछ मज़ीद तफसील आज बयान करूँगा। Bunun bazı ayrıntılarından bugün de bahsedeceğim. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu bu gazveden bahsederken şöyle buyurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedince Abu Amr Medini Hazır kabiledendi. Yahudiler ve Hristiyanlarla çok iyi ilişkisi vardı. Onun için zikir etmek ve zikirler çekmek konusunda işte bayağı tecrübe sahibiydi. Ve ama aslında Hristiyan değildi. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında Mekke'ye gitti ama Mekke fethedilince bu İslam aleyhinde yeni bir şey yapmam lazım diye düşündü. Nitekim bir entrika kurmak için Medine yakın Kuba isimli köye de senelerce kaldı ve tipini de değiştirdi. Şeklini ve elbisesini de değiştirdi. Medine geldiğinde insanlar onu pek tanımadılar. Sadece münafıklar onu irtibat olan münafıklar onu tanıdı. O Medine'deki münafıklarla birleşerek şöyle bir öneri getirdi. Ben Şam'a gideyim ve oradaki Hristiyan devletini ve Hristiyan kabilelerini, Arap kabilelerini İslam'a karşı kışkırtayım. Siz burada meşhur ediniz ki bu haber yayın, söylenti yayın ki Şam'dan ordular geliyor, Hristiyan ordular buraya Medine'ye doğru. Eğer ben orada başarırsam Müslümanlarla onlar arasında savaş olur. Ama ben eğer başaramazsam bu söylediğiniz söylentilerden dolayı belki de Müslümanlar gidip oraya saldırırlar ve aralarında savaş çıkar ve her iki şekilde de biz işimizi halletmiş oluruz. Bunu söyledikten sonra Şam'a gitti. Nitekim Medine'deki münafıklar her gün Medine'de böyle söylentiler yaymaya başladı. Yolda filanca kervanla karşılaştık. O diyordu ki Suriye'den bir ordu gelip Medine'ye saldıracak. 2 gün sonra tekrar aynı şey söylüyorlardı. Bu haberler o kadar şiddet şeklini aldı ki öyle yoğunlaştı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusunu alıp bizzat kendisi Şam'a gitmeyi karar verdi. Bu vakit Müslümanlar için çok sıkıntılı bir zamandı. Kıtlık vardı. Geçen sene çok ağaç hasat alınmıştı ve bu senede henüz hasat toplanmamıştı. Eylül'ün son günleriydi. Münafıklar biliyordu. Resulullah yola çıkarken biliyorlardı ki bu hepsi bir yaramazlıktır ve bunun gayesi Suriye'ye saldırmasa Müslümanların saldırsınlar ki böylelikle İslam yok olsun. İşte Mevta Savaşı'nda da böyle bir durumdu. Müslümanlar çok karşı kaldılar. Çok büyük bir orduydu. Şimdi bu münafıklar ikinci bir Mevta'yı da görmek istiyorlardı. Ki bunun içinde onlara göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi savaştı, Gazvada olduğu için o kendisi de şehit olacak haşa. İşte iki de bir münafıklar diyorlardı ki falanca yoldan öğrendik.
Suriyeliler saldıracak Hristiyanlar devleti. आसान नहीं, तुम्हें जंग के लिए नहीं जाना चाहिए। Diğer taraftan diyorlardı ki bakın bu çok büyük ordu var. Böyle bir orduya karşı çıkmamanız lazım. लेकिन जहाँ तक हो Ama onlar istiyorlardı ki से कम तादाद में जाएं। Müslümanları biz çıkın buradan ama mümkün olduğunca bu propagandaları az gitsin, bu giden insanlar. Ordu az kişiden oluşsun. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberlerden dolayı ये भी पहुँचे şöyle bir netice vardı करने में ताखीर की ki eğer Romalılarla veya Bizans'la biz geç kalırsak onlarla savaşmaktan ये तय o zaman durum daha da kötüleşecektik. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durumların çok kötü olmasına rağmen kendisi oraya gidip onların bölgesine gidip savaşmaya karar verdi. मुस्लिम ने इसको एक जगह और Hazreti Müslim Maud şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem तो आपने हुक्म kulağına söylentiler geldi यहाँ पर चढ़ाएं और हमला कर ve o Roma ve Bizans bize saldırmadan bir oraya bu saldırı karşılayalım diye emir etti ve Müslümanlara hazırlanmalarını emretti. बहरहाल नबी Kısacası सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem जंगी मुहिमात को कदर खुफिया genellikle savaşa giderken yolunu तबूक की gizli tutardı. मुहिम ऐसी थी Ama bu Tebuk savaş öyle bir savaştı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak yani her tarafa bir duyuru yaptı ve yoldaki durumunun ne kadar kötü olduğunu söyledi. साथ ही आपने मक्के और दूसरे अरब को Bununla beraber o आदमी भेजे कि वो लोग लश्कर में शरीक हों Mekke ve diğer kabilelere de मुखैर ordu yollanması için adımlar gönderdi. कि वो अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करें Ayrıca eli bol olanlara Allah yolunda harcarsanlar diye कबाइल को telkinde bulundu. होने का पैगाम भेजा Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı kabileleri orduya katılmalar için mesajın ve elçilerini yolladı. असलम की तरफ Bir sahabeye Beni Aslam'e doğru, कौम बनु गिफार की तरफ başka birisini Beni Gafar'a gönderdi. अपनी कौम बनु Bu vakit Lesiye'de Banu Luays'a gönderdi. को उनकी कौम की तरफ Abu Cad Zamri'ye de kendi milletini gönderdi. हैना की तरफ भेजा इसी Bir sahabe de Cuhayna kabilesine gönderdi. मसूद को अशजा और बुदैल बिन वरका Nuaym bin उमर बिन Mesud Aşca'ya सुफियान को बनु काब ve bazı diğer de Banu Kab ve Banu Amr'e gönderdi. बिन मिर्दास को बनु सुलैम की तरफ Abbas bin Mikdar'e de Banu Sulaym'e doğru gönderdi. मदीने में उस वक्त एक सख्त Medine'de की फिजा थी bu çok bir endişe hakimdi. कि ताकतवर दुश्मन किस तरह किसी वक्त भी हमला कर सकता है Çünkü bu düşmanı, bu हज़रत उमर बयान güçlü düşman herhangi bir vakitte saldırabilirdi. में बातें किया करते थे Hazreti Buhari'nin bir rivayetine göre हमारे साथ जंग के लिए अपने घोड़ों को Hazreti Ömer diyor ki biz जंग की तैयारी कर ली diyorduk ki biz hep aramda konuşurduk ki कि हम एक उसानी बादशाह से खौफसदा थे biz bir Gassani हम पर हमला करने की bir kraldan endişeliydik onun saldırmasından. Ve o durumda bizim içimize korku yerleşmişti. Buna rağmen Ashab-ı Kiram और माली कुर्बानी का जो hazırlandılar ve मुजाहिरा है ve mali fedakarlıklarda bulundular. Çok iman artıran olaylardır bu. मदीने को उस वक्त सख्त कहत साली का सामना था O vakit Medine'de bir kıtlık vardı. इस कहत साली में लोग अपनी Diğer taraftan और तैयारी में थे hasıllar toplanmak üzere meyveler फिर शदीद गर्मी का ve ürünleri मील का सफर olgunlaşmak halindeydi ama bunları toplamadan onlar gitmek zorundaydılar. वसाइल के होते हुए Çok uzun yoldu. Yol da çok sıcak, hava çok sıcaktı. पर जाने का ऐलान हुआ
Peygamber Efendimiz cihada çıkmalarını söyleyince bu ihlas ve vefa insan, ihlas ve vefalı insanlar bütün bu hasatlarını ve o olgunlaşmış olan meyvelerini bırakıp yola çıktılar. Bu çok zordu. Kolay bir şey değildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu biliyordu. Nitekim o mali fedakarlıklarda bulunmak için eli bolu olanlara telkinde bulundu. Dedi ki kim bu zorlu günlerde eşya verirse ona cenneti müjdeliyorum buyurdu. Bu vakit ilk malını getiren Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh oldu. O evin her şeysini getirdi. Bu da 4000 dirhem idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e şöyle sordu. Evdekileri bir şey bıraktın mı? O dedi ki o ev ehali için Allah ve onun peygamberini bırakıp geldim. Hazreti Ömer böyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sadaka vermeyi emretti. Ben de vardı, mal vardı, para pul vardı. Ben dedim ki ben bugün bunun yarısını götürürsen Ebu Bekir'e inşallah Ebu Bekir'e geçerim. Ben kendi ev eşyamı getirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evdekileri ne bıraktım? Dedim ya Resulullah ne kadar getirdiysem o kadar onlara bıraktım. Hazreti Ebu Bekir'e baktım o elindeki her şeyi getirmiş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu Ebu Bekir sen ne getirdin? Ne bırakıp geldin? O şöyle dedi ben Allah ve peygamberi eve bırakıp geldim. Hazreti Ömer diyor ki ben şöyle dedim Allah adına yemin olsun ki ben hiçbir zaman onu Ebu Bekir'e geçemem. Hazreti Müslim Maud radıyallahu ta'ala anh bu olayı şöyle anlatıyor. Bir cihad vaktinde Hazreti Ömer şöyle diyor ben düşündüm Ebu Bekir her zaman beni geçer iyilikte, hayır işlerinde. Bugün ben onu geride bırakacağım. Bunu düşünerek ben evime gittim ve orada malımın yarısını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdim ve ona takdim ettim. O günler İslam için çok zor günlerdi. Ancak buna rağmen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh evinde ne var idiyse hepsini getirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e takdim etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ey Ebu Bekir evde ne bıraktın diye sorduğunda o dedi Allah ve peygamberini bırakıp geldim. Hazreti Ömer diyor ki ben çok utandım. Ve ben düşündüm ki ben bütün gücümle Ebu Bekir'i geçirmek istedim ama bugün de ben bunu beceremedim. Hazreti Osman'ın mali fedakarlıkına gelince ben peygamber diyor ki ben peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydım. O işte Bizans ordusuyla ilgili mal için, sadaka için teklitte bulunuyordu. Ben ayağa kalktım. Ey Allah'ın Resulü ben 100 deveyi vereceğim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sadaka için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem telkinde bulunduğunda dedi ey Allah'ın Resulü 200 deveyi vereceğim. Onların eşyalarla beraber. Üçüncü kere kalktı diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 300 deve vereceğim gerekli eşyalarla beraber. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Minberden indi ve dedi ki şöyle dedi Osman bundan sonra ne yaparsa yapsın o hiç sorumlu tutulmayacak. Hiç sorgulanmayacak. Başka bir rivayete göre Hazreti Abdurrahman bin Samra diyor Hazreti Osman
पैगम्बर Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 1000 dinar takdim etti और उन्हें आपकी ve हज़रत Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman şöyle dedi, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm, रहे थे वो दिनारों को o onun verdiği o dirhem ve dinarlarını böyle मुसलमान को कोई ज़रूर ना पहुंचेगा eline alıp diyordu ki के बाद bundan sonra दो मरतबा ये फरमाया Osman ne yaparsa ona hiç zarar gelmeyecek. हज़रत उस्मान ने इस मौके Başka bir rivayete göre 10,000 Hazreti Osman bu vakitte 10.000 dinar verdi. गफरल्लाहु लक Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman için dua etti. Ey Osman, Allah seni bağışlasın seni. इला यौमिल क़यामत मा युबाली मा अमिल अबादहा कि ऐ उस्मान अल्लाह तो इससे मग़फ़िरत का Ey Osman, फरमाए Allah seni mağfiret eylesin. किया और जो Sen gizlice और जो क़यामत yaptığından dolayı ve वो भी senin ama gizli ve फिक्र नहीं होनी चाहिए gizli ve açık yaptığın her şeyini affeylesin ve kıyamete kadar ne olacaksa eğer bir hata onu da Allah-u Teala affeylesin. के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Başka bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etti. अल्लाहुम मर्ज़ा अन उस्माना फ़ इन्नी अनहो Ey Allah, Osman'dan razı ol çünkü ben de ondan razıyım. राज़ी हो जा क्यों मैं भी उससे राज़ी हूँ इब्ने इसहाक़ बयान करते हैं İbn-i İshak şöyle diyor. ग़ज़वा तबूक के मौके पर इतनी रकम खर्च की कि कोई और साहब Hazreti Osman bu savaş esnasında hiç kimsenin harcamadığı kadar harcadı. काफ़िला मुल्क शाम से Hazreti Osman'ın bir ticaret karvanı Suriye'den büyük bir karla geldi. Ve Hazreti Osman ordunun üçte birinin masraflarını kendi üstlendi. तमाम किया कि हर फौजी Ve के लिए एक ve her लम्हा भी orduya में से खर्च हो यानी कि her ne lazımsa kendi parasından onu karşıladı. दिनार खर्च हुए जो ऊँटों और घोड़ों 11 इसके अलावा bu 11 dinar harcadı दीगर सामान ve bu verdiği atlar ve develer bunun dışındaydı. ये 1,000 दिनार उन 10,000 दिनार से अलग थे जो उन्होंने 10,000 फौजियों की तैयारी पर खर्च किया था इस मौके पर हज़रत अब्दुर्रहमान Bu vakit 100 Hazreti Abdurrahman bin Avf चांदी पेश की रवायत के मुताबिक 200 ओकिया और चांदी पेश की ये ओकिया भी एक वजन है जिसमें 10 तोले के बराबर होता है यानी 250 से या 2100 तोले तक चांदी या सवा किलोग्राम या 2.5 किलोग्राम चांदी अगर 2,5 kilogram फरमाया mm, उस्मान बिन अफ़ान gümüş verdi. और अब्दुर्रहमान बिन औफ Resul dedi ki Osman bin Affan ve Abdurrahman bin Avf yeryüzünde Allah'ın hazineleridir. Ve onlar Allah rızası için harcarlar. एक रिवायत में है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने Başka bir rivayete göre Abdurrahman bin Avf यानी 4200 तोले सोना बाद ने 900 ऊँट पेश करने का भी बयान किया है daha çok şey vermişti, मुताबिक हज़रत अब्दुर्रहमान बिन gümüş. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर हुए और अर्ज़ किया Hazreti Abdurrahman bin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki Allah Resulü वालों के लिए रख लिए हैं benim 4,000 आप 8.000 dirhemim var ve 4.000 ailemi bıraktın. 4.000 sizin içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bereket duası verdi. Allah-u Teala आते था senin bereket versin sana. और जो अल्लाह की राह में दिया है Allah yoluna harcadığına bereket versin ve ailene verdiğinde bereket versin. खजूरें पेश की Hazır Asım bir Rabi de 60 सा का होता है और एक सा करीबन 3 सेर का होता है यानी कुल तकरीबन 12,600 किलोग्राम खजूरें बनती हैं 12.600 kilogram hurmayı verdi. हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब Hazret Abbas, Abdul bin Muttalib, Talha bin Ubaydullah, और हज़रत Sad bin Ubada, के नाम भी मिलते हैं Muhammed bin Maslama da mallarını getirdiler. Onların da isimleri geçiyor. फरमाते हैं Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurur. कि इलाही दीन पर एक लोगों अपनी जानों को भेड़ Öyle bir zaman vardı ki insanlar क्या जिक्र Allah'ın dini için canlarını koyun ve keçiler için feda ediyorlardı. एक से ज़्यादा दफ़ा Mallar अपना söyle dursun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu भी घर में न birden fazla defa और ऐसा keresinde bütün malını, mülkünü harcadı.
Hazreti अपनी ताकत और हैसियत के Ömer, Hazreti Osman onlar da kendi gücüne göre harcamalar yaptılar Allah yolunda. अपनी जानों और Ve herkes kendi gücüne göre bütün ashab-ı kiram kendi mallarını, canlarını Allah'ın dinine harcamaya hazır olurlardı. फिर आपने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है O şöyle diyor. Allah-u Teala lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun buyurmaktadır. Yani siz en sevdiğini Allah yoluna harcamadığınız müddetçe iyilik yapmış sayılamazsınız. नेकियों को पाने के लिए साहब खर्च करते थे İşte iyiliğe varmak için, elde etmek için ashab-ı kiram harcarlardı. Hazreti Müslim şöyle buyuruyor. जंग के अखराजात पूरे Hazreti ashab-ı kiram mal, evdeki her şeyi vererek savaş masraflarını, bazen ise bütün taşınmazlıklarına vermek suretiyle bu savaşlara destek oldular. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki bizim ordumuz falanca yolculuğa çıkacak ancak müminlerde hiçbir şey yoktur. Aranızda sevap kazanmak isteyen var mı? Hazreti Osman radıyallahu anh ayağa kalktı. मुसलमानों के अखराजात के लिए रसूल करीम Büyük bir para, yüklü bir para Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme जब ये verdi. फरमाया Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce dedi ki Osman cenneti satın aldı. सालिस ने भी Hazreti Halife Salis yani 3. Halife Hazretleri diyor ki में इस वाक़े को यूं बयान फरमाया है şöyle diyor. Bir keresinde ये बहुत से अमवाल की savaşı hazırlamak için तंगी भी थी bayağı mal mülk lazımdı ve o günlerde çok zordu. Ve dünya öyledir. Bazen zorluk günleri olur ve bazen daha insan refah içinde olur. ज़रूरत है Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem और माली कुर्बानी पेश करने की ashab-ı kiramın da durumunu ashab-ı kirama söyledi ve onlardan fedakarlık istedi. Bunun neticesinde Hazreti Ebu Bekir bütün malını getirdi. Hazreti Osman Hazreti Ömer Osman'ın yarısını getirdi. 10,000 सहाबा का पूरा Hazreti Osman dedi ki ben 11 kişinin masrafını karşılayacağım. और 70 घोड़े दिए 1000 इसी तरह तमाम deve ve 70 at verdi ve bu hakeza bütün ashab-ı kiram kendi gücüne göre mali fedakarlıklarda bulundu. बदल है Ve Allah huzur diyor ki Allah'ın lütfuyla Cemaat-i Ahmediye'nin üyeleri bu mali fedakarlığın ne manaya geldiğini anlarlar. बयान करता हूँ Ben de onların maddi fedakarlığından bahsederim. Bazı insanlar gerçekten वो कुर्बान कर ellerinde ne varsa onu Allah yoluna veriyorlar. साहिब यसीद लोगों को भी हजरत Hali vakti yerinde olanlar da Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman gibi insanların ve Ömer gibi insanların örneklerini gözünde bulundurmalar gerekir. Fakir fakir fedakarlıkla bulunur ama Allah'ın lütfuyla çok iyi fedakarlıklarda bulunan işte mali gücü olan insanlar var cemaat içinde elhamdülillah. साहबा ने जैसा तक मुमकिन था कुछ ना कुछ Ashab-ı kiram elinden geldiğince भाइयों के लिए सवाल Allah yoluna verdiler. मुहैया किए Fakir ashab-ı kirama kılıçlar, süvariler vesaire verdiler. पेश करते Ashab-ı kiram ve erkek bayan hepsi होता तो उसे भी पेश bir şeyler verirken onların gözleri yaşardı ki keşke bir de daha çok olsaydı biz verirdik. से कैसर को Ancak münafıklar onların fedakarlıklarını görünce diyorlardı ki bu ne böyle bir avuç buğday vermekle bunları bezansa mı galip gelecekler? मुतव्वईना Allah Teala diyor ki allazine yalmizunul mutabbeuna minel mu'minina fi sadakati इल्ला vellazine la yaciduna illa juhdahum फयस्खरूना मिनहुम fayaskaruna minhum सखिरल्लाहु मिनहुम sakhirallahu minhum अज़ाबुन अलीम walahum azabun alim. दिली शौक से नेकी करने वालों पर सदका Müminlerden içtenlikle और उन लोगों पर hayır yapmak isteyenlerde tuhmete bulunanlar बस वो इस ve करते हैं अल्लाह उनके onlarla dalga geçenler. Allah-u Teala
bu dalga onlarla dalga geçip bu dalga geçenlerle onlara ceza verecektir. कुर्बानी करने वालों में अबू अकील Hazreti Ebu Vakil de çok çalışıp da mali fedakarlıkta bulunuyordu. Bütün gece mesela bir kuyudan su çekti ve çok az bir şey kazandı. Onu yarısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Yarısını da ailesine bıraktı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde çanda için işte mali fedakarlık için teşvikte bulundu. Bir sahabi bütün gece su çıkardı kuyundan. Ona çok az bir 3-4 rupi bir para diye verildi. Ve o yarısını Resulullah verdi, yarısını ailesine. Ve o zaman münafıklar onlarla dalga geçiyorlardı. O zaman ki bunlar mı Bizansa galip gelecekler bu kadar az fedakarlıkla da bulunarak. Çünkü o zaman ki Bizans'ın gücü bugünkü İngilizlerin gücü gibiydi. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince şöyle dedi. Bunlar ne biliyorlar ki Allah'ın indinde bu fedakarlığın Allah'ın indindeki değeri nedir? Bunu bunlar nereden bilecekler? İşte o yardımıyla o ufak tefek yardımlarıyla Allah-u Teala Kayser ve Kisra her ikisini yenilgiye uğrattı. Bir sahabinin ilgi şöyle anlatılır. किसी न किसी रंग में सफ़र की तैयारी और माली कुर्बानी की इस तारीख में शामिल होने के लिए अपनी कोशिशों में मसरूफ her sahabi yarışmaktaydı böyle bir şeylerle katkıda bulunayım diye. मेहनत मजदूरी करके जो भी मामूली Zenginler veriyordu ama fakirler de gidip ayrıca çalışıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getiriyordu. Hatta Urba bin Zeyd radıyallahu anh anlatılır ki o Allah-u Teala'nın ilginç bir yol buldu. O herkesin yolundan çok farklı bir yoldu. Çok fakir bir insandı. Elinde hiçbir şey yoktu. Ve cihada da katılamazdı. Nitekim o bir gece namaza kalktı ve şöyle yalvardı. Ey Allah, sen cihad için emrettin. Onun için teşvikte bulundun. Ancak bende hiçbir şey yok. Ve senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında da o kadar eşya yok. Gidip savaşmak için, vermek için bir şey yok. Ve senin peygamberin bizim cihada katılmak istiyor. Benim savaşma gücüm yok. Ben eğer bir Müslümanla bana bir şey yaptıysa ben işte onu benim izzetime ve birisi bir yaptıysa ben onu affedip sadaka ediyorum. Ve Resulullah sabah olduğunda Resulullah dedi ki gece o izzetini sadaka olarak veren kimdi? Kimse kalkmadı. 2-3 kere deyince o kendisi kalktı. Bunun Resulullah dedi ki müjdeler olsun. Canım alnında olan adına yemin olsun ki sen sadakalar kabul edilenlerdensin. Allah-u Teala bakın kalpleri, niyetleri bilir. Ve onun niyetine göre onun sadakasını kabul etti. Ve Allah'ın Resulü haber verdi. Kadınlar da geride kalmamışlardı. Onlar da bu savaş için kendi altınlarını, takılarını verdiler. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ben bir çarşaf gördüm. Onun da bir sürü takılar vardı ve bunlar hepsi Müslüman kadınlar vermişlerdi o cihada katılmalar için. İşte bu muhlislerin durumuydu, ihlasların. Diğer tarafta münafıklar da
और एक पहलू इनकी तरफ से çok चाल और साजिश थी şer yaymaktadırlar ve onların son entrikalarını kurmak istiyorlardı, oyunlarını oynamak istiyorlardı ve düşünüyorlardı ki Müslümanlar Suriye'ye doğru çıktıklarında mutlaka Müslümanlar oraya gidecek ve Resulullah da yolda haşa öldürülür ve geri gelemeyecektir Medine. Ve ayrıca Müslümanların en az Müslümanın çıkmasını istiyorlardı. Onun için onlar o günlerin zorluklarını da çok abartı bir şekilde takdim ettiler Müslümanların önüne. Bu Müslümanların motivasyonu kırmak için. Hava çok sıcaktır, yol çok uzundur, olanakları hiç denecek kadar azdır. Ve burada da işte olgunlaşmış meyveler vardır. Gidilirse bu meyveleri kim toplayacak? Sonra diyorlardı ki siz bilmiyorsunuz ki sizin gidip savaşacağınız ordusu tanımazsınız. Onlar çok savaşçıdırlar, çok tecrübeli savaşçıdırlar onlar. İşte sizleri biz hepiniz görüyoruz ki onların elinde ölürseniz veya ellerinde esir olarak düşersiniz. Müminler onların propagandalerinden hiç etkilenmediler ama bazı zayıf iman olanlar savaşa gitmeyip özür de bulunmaya başladılar. Bunların çoğu gerçek münafıktı. Allah-u Teala Kur'an'da farayal muhallafuna bimmak'adihim khilafa Resulullah karimen yücahidu bimvalihim ve anfusihim fi sabilillahi ve kalu la tanfiru fil ardi kul naru cehenneme aşeddu harra lav kanu yefkahun falyazhaku qalilan وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا cezam bima kanu yaksibun. Cihatta geri kalmış olan münafıklar geride oturmakla çok mutludurlar. Sevinçliler ve Allah yolunda cihaddan hiç hoşlanmazlar ve diyorlar ki bu kadar sıcakta çıkmayın. Söyle onlara ki cehennem ateşi bundan daha çok kızgındır. İşte bu tavırda çoktan dolayı çok ağlasınlar ve çok az gülsünler. İşte bu kişiler Peygamber Efendimiz'e gelip uzurlarını bildiriyorlardı cihada gitmemek için ve Resulullah'a izin istiyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara izin veriyordu. 80'den daha fazla kişi bu şekilde izin istedi. Abdullah bin Ubey'nin yandaşları dışındaydı bu münafıklar. Allah-u Teala münafıkların bu sırlarını ortaya koydu ve Allah Teala çıkardı ve dedi ki bu onların iman zaafından dolayıdır. Kur'an'da bu onlarla ilgili ayetler nazil oldu ve herkese tembihlendi ki imam tarafından bir iş için seslenildiğinde ilerleyeceksiniz. Lebbek diyeceksiniz. Hazırlık yapacaksınız. Allah Teala buyuruyor ki لَوْ كَانَ أَرَضًا قَرِيبًا وَسَحْفَرًا قَاصِدًا لَاتَّبَعُوكَ وَلَكِنْ بَعُدَ عَلَيْهِمُ الشُّقَّةُ فَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوِ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَكَ يُهْلِكُونَ أَنفُسَهُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ عَفَا اللَّهُ عَنْكَ لِمَا أَذِنْتَ لَهُمْ
hatta yatabayyana laka الذين صدقوا وتعلم hatta yatabayyana alladhina sadaku لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله la yastazinuka alladhina yu'minuna billahi wa bil yawmil akhir wa yujahidu bi amwalihim wa anfusihim بالمتقين wallahu alimun bil muttaqin إنما innama yastazinuka alladhina لا يؤمنون بالله la yu'minuna billahi wal yawmil akhir فهم في wartabat qulubuhum ترددوا فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن عدة كره لهم ولكن كره لهم بعاصهم وثبتهم وقيل قعدوا وثبتهم مع القاعدين وقيل اقعدوا مع القاعدين خرجوا فيكم ما زادوكم لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوذوا خلالكم ولا أوذوا خلالكم هم الفتنة يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين تغبوا الذي تغبوا الفتنة لقد طغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون अगर फासला नज़दीक का होता और सफ़र आसान होता eğer yakın olsaydı bu yol mutlak seni arkasından ज़रूर अल्लाह की कसम yürürlerdi. Ancak muşakkat, zorluk onlara ağır geldi वो अपने ही ve जानों को हलाक कर रहे हैं और onlar kendilerini helak ettiler. यकीनन झूठ Allah biliyor bunu. Onlar kesinlikle yalan söyler. तूने उन्हें इजाज़त Allah seni affeylesin. Sen neden onlara izin verdin? पता लग जाता जो सच कहते थे और तू झूठों को Sen doğru ve yalan söylenene bilene kadar onlara niye izin verdin? अपने मालों और अपनी जानों के साथ जिहाद करने से रुखसत नहीं मांगते और Allah ve ahirete iman edenler hiçbir zaman kendi onun yoluna çıkmak için can geri kalmazlar. वो अपने शक में मुतरद्दिद पड़े हुए हैं और अगर İşte bunların पर निकलने का bu insanların तो वो ज़रूर इसकी kalpleri tereddüt içindedir. Eğer onlar cihada gitmek için niyetleri olsaydı mutlaka bunun için hazırlık yaparlardı. रहने दिया और उन्हें कहा गया बैठे रहो Allah onların çıkmalarını hiçden hoşlanmadı. शामिल होकर जिहाद Onun için dedi ki siz oturduğunuz yerde oturun. तो बस Eğer onlar cihad için çıksalardı तुम्हें किसी चीज़ पे न bir düzensizlik दरमियान तेज तेज çıkarmaktan başka bir şey उनकी बात çıkarmazlardı ve fitne istiyorlardı, sizin fitne isterlerdi. करने वाले भी हैं और अल्लाह ज़ालिमों को Ve sizin aranızdan onlar tarafından sizi çok iyi böyle yani kötü niyetle çok iyi dinlemek isteyenler var. यहाँ तक कि हक आ गया और अल्लाह का फैसला जाहिर हो गया जबकि वो उसे सख्त नापसंद कर रहे थे Onları hiç istemediği zaman da खोल के बयान कर दिया hak geldi ve Allah kararını verdi. फरमाया İşte Allah-u Teala झूठे उधर को मान böyle kendi onların durumunu ortaya koydu. और इजाज़त Allah-u Teala diyor ki sen bunların yalan uzurlarını kabul ettin ama sen eğer söylemeseydin उन्होंने फिर भी नहीं जाना bunları लेकिन durumu ortaya çıkardı. ना जाना Savaşa hiç gitmeyeceklerdi. क्योंकि अगर किसी वजह Ama bunların gitmemeleri de iyi oldu. Çünkü eğer bunlar seninle gitselerdi से करते savaş esnasında onların yaptıkları Müslümanlara zarar verecekti. तो नताइज जाहिर नहीं हुए Ve münafıkların istediği gibi sonuçlar ortaya çıkmadı. Hazır diyor ki फिर मैंने किया था रवा की मस्जिद ben geçen Cuma hutbesinde Rabba'daki Mehdi Mescid'in camimize teröristin saldırından bahsetmiştim. Onlardaki o yaralı gençler huddam var. Onlar için dua edin. से बचाए Allah onlara her türlü kötülükten korusun. Çünkü bazen
çok ileride de böyle sonuçlar, olumsuz sonuçlar ortaya çıkar, etkiler ortaya çıkabilir. Uç Huddam'ın durumu hala onlar hastanedeler. Çok daha çok yaralandılar. Diğer 5 evlerine gönderildi ama iç ilaçlar onların da iyileşmeleri, yaraların iyileşmeleri bir zaman alacaktır. Allah-u Teala her şerden, her yerde cemaati korusun. Ben cemaata bugün bir cenazeyi de kıldıracağım. Giyabi cenazeyi. Saim Ali Nena Bey Marshall Island'dandı. Geçenlerde 83 senesinde Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde vefat etti. İslam se pehli baar taaruf inka İlk defa bu Zat Hazret Cibrail Seyyid merhum murabbi vasıtasıyla tanıdı. Bu 80 senelerindeki olaydır bu. Bu İslam Ahmediyeti kabul etti. Çok muhalefetle karşılaştı ama büyük sebat gösterdi. Bir milletvekili İslam'ı işte terör dindir dedi. Bunu da bu yerel gazeteye vasıtasıyla onlarla bir mesaj gönderdi ki biz Ahmedi Müslümanız ve Ahmedi İslam'ın terörizm hiçbir ilgisi yok. O çok etkileyici bir insandı kendi o toplumunda. Felahuddin Şems ve Naib Emir'dir Amerika'nın, o şöyle diyor. Ben 5 sene tak o adalarda ben çalıştım. Amerika'ya sorumlu bu adadan. İlk başında 4-5 Ahmedi var sadece aile burada ve Hafız Cibrail Seyyid ile bu Ahmedi olmuşlardı. Onun vesileyle cemaat daha kendini kaydettirmemişti. Hafız Bey'in çabalarla aramda cemaat orada kaydedildi. Orada hiç murabbi yoktu uzun sene kadar. Merhum işte o cemaat sahiplendi. Tebliğ cemaatin ismini hep her zaman cemaat her zaman çalıştı ve her zaman cemaat merkezden gidenler çok yardımcı olurdu. Hep 10 saftaydı bu hizmet etmekte. मार्शल आइलैंड में कायम करने में अव्वल मुकाम रखते हैं. Orada cemaatin kuruluşunda bu orada cemaatin kuruluşunda büyük vesile oldu. Çok oradaki yeni Ahmediler bunun vesilesi oldu. Ve orada sadr cemaat olarak da çalıştı. Orada böyle bir tebliğ evi kurmak için de bu yardımcı oldu merhum. बनाई गई इमारत बनाई गई वहाँ किरीबाती में इसी तरह इनके जरिए से मिशन कायम करने में मदद. Aynı başka bir Kiribati'de de onun yardımıyla başka bir tebliğ merkezi kuruldu. कहते हैं मैंने शाम साहब से पूछा कि आपकी क्या. Ben diyor birkaç bu adama merhuma sordum. Nasıl olur da hangi ilinden dolayı ki uç adada cemaat senin eline kuruldu. O büyük bir tevazu için dedi ki ben bir şey ve hiçim bu hep Allah'ın lütfuyla oldu. Oradaki murabbi şöyle yazıyor. Çok muhalefet olmasına rağmen imandan hiç taviz vermedi. Bunun eşi de
तज़मीन दिया जिस पर आज जज़ायर मार्शल O bunun eşi de bir arazi verdi. Orada da bir tebliğ merkezi kuruldu. इस तरह Kendisi, merhum kendisi şöyle anlatıyor nasıl Ahmedi oldu, İslam nasıl kabul etti. मेरी लॉन्ग Diyor ki 1987 senede Maryland Island बीबी नेरी नाम है उसका लॉन्ग आइलैंड abi के एक होटल में मुकीम थे एक सुबह हमने Neri kadının ismidir. बाहर लिखा बाहर Biz निकला odamızın की शख्स को देखा dışına çıkarken uzun boylu bir Afrikalı gördüm. Selam verdim. Merhaba dedik. O da merhaba dedi. पता लगा वो हाफिज जिब्राइल सईद साहब हैं O işte tanıştığınca onun Hafız Cibrail Seyyid olduğunu anladık. Murabbi. पढ़ते रहे Görüştük. İlişkiler ilerledi. आयात दिखाई O İslam anlattı. Bibel'den, बताया कि kutsal kitaptan एक नबी के Hazreti İsa'nın sonra bir peygamber geleceğini anlattı. कई आयतें Diyor ki ben şaşırdım ki acaba bir değil birçok ayette öyle bir şey vardı. Yeni किसी को मेरे बाद ayette de Hazreti İsa Aleyhisselam öyle sözleri vardı. Ben gideceğim ki başka birisi gelsin vesaire. कभी नहीं सुने थे O bu referansa ben hiç duymamıştım ama बाइबल से Hafız Bey bana çok ayrıntılı bir şekilde bu ayetleri anlattı. हकायक को देखा Allah-u Teala इस्लाम की तरफ माइल हो गया bana hidayet verdi, İslam'a yöneldim ve İslam'ı kabul ettim. अब कहते हैं इसी दौरान में जब कबूल कर लिया लोगों को पता लगा Bu esnada सरकारी अफसरान ने कहा कि हम इस्लाम को कभी मार्शल आइलैंड में फैलने नहीं देंगे o devlet bunu öğrenince devlet yetkili dediler ki biz bu bölgelerde adalarımızda फोन किया İslam'ın yayılmasına hiç izin vermeyeceğiz. तो उन्होंने कहा फिक्र ना करें अल्लाह ताला रास्ते खोलेगा Ben bunu Hafız Cibrail Seyyid'e anlattım. कि एक दिन O dedi ki sen hiç düşünme Allah-u Teala bütün kapılar kendisi açacaktır. के दफ्तर से आया और मुझे Sonra लगा कि ये अपने रजिस्ट्रेशन Allah-u Teala जमात का कि आप öyle kapılar açtı ki bir kişi रोकना चाहते थे अल्लाह ताला ने ऐसा इंसाफ फरमाया कि खुद ही रजिस्ट्रेशन devlet dairesinden geldi yani savcılık devlet savcı dairesinden geldi ve dedi ki cemaatinizi kaydı kabul edildi. वक्त गुजरने के साथ साथ मैंने समझ लिया कि अहमदियत दिगर मुसलमानों से Ve diyor ki ben zaman मुझे içerisinde ben anladım ki Ahmediyet herkesten farklıdır ve ben bununla bir gurur duydum. कि मैं अहमदी मुसलमान Her zaman benim içinde पर फख्र होता था bir ses vardı ki साल तक कोई मुबल्लिग यहाँ नहीं आया ben Ahmedi Müslümanım elhamdülillah. शान था 20 sene buraya bir murabbi gelmedi तो ve वजह का कोई ना कोई इंसान ben bundan da çok endişeliydim ve Hazur'a yazdık halifeyi ve मरकज से हदायत elhamdülillah नबी एक शख्स आ रहा है 2004 ले लें tabana geldik birisi geliyor onu siz oradan havaalanından onu उन्होंने o karşıla. मैं वहाँ गया एयरपोर्ट पे Ben oraya gittim. हमारी वहाँ के कुछ देर बाद एक साहब मुस्कुराते हुए बाहर आए और मेरा नाम Bir kişi oradan güler yüzlü bir kişi dışarı çıktı. İsmimi sordu मुल्ला कौसर साहब थे ve ismini sordu. Ben ismi söyledim. O dedi ben İnamullah Kevser इकट्ठे होकर murabbiydi ve biz böyle kardeşler gibi olduk. सब्र किया हफ्ता वहाँ क़याम किया और Fark yerlerle biz yolculuk yaptık. Bir hafta boyunca हमारे ताल्लुकात थे जिस तरह हम बहुत biz ayrıldığımızda इस्लामी भाईचारा sanki bu İslam kardeşliği sanki uzun zamandır birbirini tanışıyormuş olduk. खून और रूह को इत्मीनान मिला İslam kabul ettikten sonra benim kalbim itminana kavuştu. Namaz bana lezzet verdi. Benim hanım da चीज़ की ज़रूरत पड़ती benim bu büyük değişikliğimi farkına vardı. Ben ne zaman bir ihtiyacım olduysa Rabbimden istediğim ve Allah bana verdi ve her zaman Allah'ın bu desteğini gördüm. है जोलिया कहती है Onun torunu var Joliya, o diyor ki पुलिस मुसलमान थे çok ihlaslı Müslümandı. तसल्ली और ताकत हासिल करते थे İmanından gücünü alırdı. और कुरान करीम Zamanını genel ibadetle geçirirdi ve Kur'an'ı mutlak tilavet ederdi. Farklı Müslüman İslami kitaptan okurdu ve biz onu hep böyle tefekkür halinde görürdük. Allah Teala onu mağfiret eylesin अहमदी नहीं है ve onun ailesinde Ahmedi olmayanlara da Ahmediyeti nasip etsin. हो जाए
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر